Сәлеметсіздер ме? Отыра беріңіздер. Арман, Арман мені сұраған жоқ, мен жоқ қоя берем. Кешік береді. Менен кейін кірді ма болды, мен жоқ қоя берем. Келмей ақ қойсын, айтыңдар. Сіз кішкене ары тұрып сабақ айтасыз ба? Аха. Сізге 70 балл қоямын. Жоқ, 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 70 балл нормально. Енді грантта оқысаңыздар, мен үшін оқисыздар ма? Оқу керек еді басынан ақ. Жоқ, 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 мен 1 балл, 2 балл жоқ қосамаймын. Мадина, неге кешігеміз? Сіз жарайды отырыңыз мына жақта, отыра беріңіз сабақта, бірақ жоқ болып есептелінесіз. Как положено, күнделікті презентация, сөз, реферат, тақырыптарыңыз болатын болсын. Кім сабақ айтпайды, енді ренжімеңіздер. Кейін менен бал сұрамаңыздар. Сосын студенттер маған 6-дан кейін звандаушы, жазушы болмаңыздар. Мен только старысымен сөйлесемін, артық әңгіме керек емес. Студенттер сосынау аудиториядан бір иіс шығады, неприятный. Тамақтарыңызды асханада ішіп жеп келіңіздерші, пожалуйста, неприятный просто. Аха, сау болыңыздар. Сабақ, жоқ айтпайсыз, сабақ аяқталды уже.